Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban Lemai saritu hari 5 19 8 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Penanggul batang paip pantis ketegal pengawak ngagak projek meri empas ke ndak manah ngagai upis menteri ti berjalai ke pengawaknya. Enti perkara tu ndak diputar ngau manah. Menteri Utiliti ngau Arus Penyambung Datuk Julaihi Narawi Madah. Enti semak penanggul air nyadi lebih hari sehari, tu tahu bendar meri tanggap ke ndak manah. Datuk Julaihi ngambil contoh kes batang paip pantis kenya di Miri tengah bulan 6 tu tadi, udah ngujung ke kira-kira 80% pengguna di bandarayanya betapi enggau penanggul serta ngujung ke mayuh komen dipansut ke setengah orang. Berduduk harinya, ia minta agensi air ti berkawal serta kontraktor ngagak projek bergempung entik semak bisik batang paip pantis, awak kendak ngenusah pengguna ke timpuh lama. Datuk Julaihi maksud ke jakut tu ngagai pengarang berita pengudah berjadi ke pengawak nutup pemukiman agensi ti berjalai ke tangkup pengawak bekawal bekal air Sarawak enggau upis menteri di Santubong, Kuching. Pemukiman tiga hari tu diguluk 140 ikut pengerja pengawak enggau pegawai hari empat bengkah agensi bekal air selampur Sarawak enggau upis menterinya. Ngenang perkara bukai, ia madah ke Perintah Sarawak keras berjalai ke sistem grid bekal air menua. Ukai seminak dikena nentu ke selampur Sarawak oleh ngena air bersih, tang mega air mata ti oleh disadung ngagai semua ndur di Sarawak. Tu serius enggau plan besai bekal air Sarawak serta sistem grid dikena nentu ke pemansang bekal air Sarawak nyentuk ke tahun 2070 elak. Kerban pengangkut nadai maksud ke asap ianya modus perengka pengangkut jemah hilak ukai seminak di Sarawak tang megak di selampur dunia. Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin madah tu berduduk hari kerban pengangkutnya berguna bak pengawak selampur dunia mutar ke gaya ubah iklim. Enggau tu, Datuk Seri Lee nyemetak madah kendangnya ditangkup pengawak perintah enggau semua orang. Ngulih ke penemu ti dalam kena ngerawap ke kerban pengangkut tu awak ke meri penguntung ngagai penghidup rakyat Sarawak. Ia maksud ke jakut tu udah ninga ke jakut penerang ngagai upis menterinya berkawal operasi nguji ke bas hidrogen ti diatur Sarawak Metro di Kuching sehari tu tadi. Berebak enggau nya, pengulih raban engineer Sarawak Metro Maintenance bas hidrogen ti dipejalai ke company-nya balat dikerinduk ke engineer company Foshan Feiqi Automobile Manufacture Company Limited tau ke Feiqi China. Kok pengari ti berjakuk ngari ke company-nya, Kingsley Zhou Chia Tong, raban engineer Sarawak Metro udah mujur maintenance basnya ngambil ke likun dikena. Bak timpuh 2 tahun, engineer Arif Feci nadai datai ke Sarawak tang communication nintiang minggu diatur bergulai enggau engineer Sarawak Metro kena nentu ke pemujur operasi basnya. Sarawak Metro berjalai ke operasi nguji 3 buah bas hidrogen kenyau bulan 1 2020 di Bandaraya Kuching, ke megak negeri keterubah di Asia Tenggara berjalai ke bas berkuasa sel bahan api hidrogen ke guna mensia mayuh. Tu megak dikena nyendia ke diri berjalai ke sistem pengangkut mensia mayuh, maksud ke sifa karbon ungkup Sarawak Jemahila serta ngemansang ke ekonomi hidrogen negeri. Servis operasi nguji bas hidrogen diatu diketuka dulu belabuh 6 ngagai 21 hari bulan 8 tu laban tidak ngadu ke maintenance bak basnya. Pemansang inovasi baru patut diguna bak sistem pengerja pengawak Perintah Sarawak. Sapit Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah atur tu berguna kena nentu ke sistem ngenatai ke servis perintah ngagai rakyat mana hagi ari ti ngena teknologi ngau inovasi baru. Datuk Amar Awang Tengah madah ke tiap bengkah hasil pekit inovasi ti diatur patut oleh meri penguntung ngagai rakyat. Ia maksud ke jakut tu bak pengerami nutup konvensyen Kumpulan Inovatif Enggau Kreatif KIK serta nyerah ke anugerah inovasi mangkuk Menteri Pengerja Asal Enggau Pemansang Kandang Negeri di Kuching. Teks jakut ia dibaca Sekretari Mendam Opis Menteri Pengerja Asal Enggau Pemansang Kandang Negeri Datuk Zaidi Mahdi. 23 buah agensi Enggau Opis Perintah Sarawak baruh Opis Menterinya bisik ngambil bagi bak KIK tu. Pemujur Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Bako nyapai pemutus peresa ti nyulut dalam Sijil Tinggi Persekolahan Malaysia STPM 2021 cukup ngasuh temegah hati. Ko Sapit Menteri Kuasa Karan Gau Kelestarian Rampak Menua, Dr. Hazlan Abang Hipni pemujurnya endang ari pengeransing semua orang yang kaum pengajar, nembiak, apa indai, tuai-tuai bak genturung pendiau, Upis Pelajar Menua Ngau Upis Menteri Pelajar. Dr. Hazlan madah ke pemujur tu endang hari pengawak tindak lejuk ngangkat ke tikas pelajar hari ngatur mayuh bengkah program akademik, projek fasiliti sekolah ngau motivation. Bak penerang berita, ia kemegak kaban Dewan Kaunsil Negeri Demak Laut madah pemujur tu dekat nyadi malin ngagai sekolah bukai bak sitak Dewan Kaunsil Negeri Demak Laut bak persa jemah ilak. Cukup ngasuh hati temegah agi lebuah sikut nembiak berkeperluan pelajar khas Nur Hamizah Muhammad Fuzi ke Rabun udah mujur ngerikut ke penyulut hari tik boleh CGPA 3.42 ba STPM 2021. 675 ikut nembiak mujur nampung pelajar sidak ngagai tikas diploma di Politeknik Kuching Sarawak PKS ungkup sesi akademik 2022-2023. Direktur PKS Hikmatullah Haji Ahmad Khan madah kesemua sidak tu nampung pelajar buat 10 program engineering, 2 program diploma perdagangan, ngau sitik program diploma dalam bidang teknologi pemadah. Allah bas bengkah penerang berita madah raban nembiak tu patut buambil uliah hari peluang belajar bak kampusnya sepemanjai sidak ke belajar di PKS. Tu berindik hari ukai semua orang bisik peluang oleh nampung pelajar ngagai palan pelajar tinggi. Kelimpah ngarap ke sidak megak oleh nyawa pangan diri dikena nelebak ke diri engkau gaya baru diau di kampus. Ia maksud ke jakut tu bak pengerami nutup Minggu Suai Kenal Nembiak Baru sesi 1 2022-2023 di Dewan Jubli Perak Politeknik Kuching. Raban kedua ke dekat ngeregister diri masuk ngagai PKS dekat ditemu pengudah apil sidak dekat dikeluar hari satu minggu baru bak UPU online engkau portal Amilan Politeknik serta College Community. Serakup Pengajar Sarawak STU meri sadang penemu awak ke UPS Menteri Pelajar Malaysia serta UPS Pelajar Sarawak berjalai ke roadshow atau ke meri jakuk penerang ngagai Raban Apa Indai Nembiak berkawal ngau sistem pentaksiran berasaskan sekolah PBS. Presiden STU Adam Prakash Abdullah madah ke Apa Indai ngau penyaga patut nemu cara berarti ke sistem PBS-nya di pejalai awak ke Raban Pengajar hendak dituduh meri markah sepeneka hati. Ku Adam, penerang tu patut diatur di menua pesisir ngau ulu sungai, ngambil nadai orang bersalah ke pengatur sekolah atau ke saruk penemu senentang pemujur anak sidak di sekolah. Ia maksud ke jakutuk ngagai RTM berindik hari tik madam ke ujian pencapaian sekolah rendah UPSR ngau pentaksiran tingkatan 3 PT3 bakal tik dipadah ke Menteri Kanan Pelajar Datuk Dr. Muhammad Radzi Majidin 8 hari bulan 8 tu tadi. Kelimpah harinya, ia bisik pengandal sistem PBS tik lama udah dipejalai ke bak sistem pelajar. Dekat merik gaya belajar ke narit ati, efektif engkau kreatif, kelebih lagi lebuah berkenak ke gadget bakal ke diatuk. Ada megak madah ke sistemnya ukai dikena nyukat pemujur sesebengkah sekula, tang dekat dikena berarti ke pemujur siku-siku nembiak yang kawam pengeransiang siku-siku nembiaknya nyapai pemujur sekumbang ke bersekula. Berbak ngonya ia madah ke STU megak ngarap ke upis menteri ndak madah ke pemujur sekolah tik nyulut aja dikena nyeliah ke pengawak bersemekiah tik ndak manah. STU berharap pihak kementerian ataupun pihak pendidikan berhenti untuk membuat pengumuman-pengumuman tentang pencapaian sekolah-sekolah cemerlang, mengumumkan sekolah-sekolah yang cemerlang, supaya tidak lagi berlaku persaingan yang tidak sihat di antara sekolah-sekolah ini dan juga tidak menjatuhkan air muka guru-guru, murid-murid yang berada di sekolah-sekolah yang belum berprestasi tinggi lagi. So, tiada keperluan untuk kita membuat pengumuman-pengumuman tersebut. Ku ia, perkara tu diperhati nak meri empas ke mana ngagai sekolah, pengajar engkau nembiaknya empu. Universiti Teknologi Sarawak UTS udah nyain sempekat pengerti ati MOU begulai ngau dua bengkah organisasi dikena berjalai ke pansik senentang ubah bak gayari ngau pemetaan kebudayaan warisan di Sarawak. Nitiah ke penerang berita ari UTS, MOU keterubah ditanggam begulai ngau Universiti Malmo Sweden dikena ngangkat ke gempung kedua-dua bengkah universiti tu dalam sekedak perkara. Perkara bukai ianya bertukar ke prasiswazah ngau gempung bak perkara pansik, pemansang projek serta ngada ke kursus online. Sempekat tu megak nyerangkum gempung bak seminar akademik, awam ngau latih praktikal nembiak. MOU tu disain Vice Chancellor UTS Profesor Datuk Dr. Khairuddin Abdul Hamid engau Senior Lecturer Bersekutu Universiti Malmo Dr. Lizette Ritzma. Berbak ngaunya MOU kedua ianya bergulai ngau Institut Pemansang Sarawak. Tu dikena nempak platform digital crowdsource heritage automation mapping platform CHAMPS. CHAMPS ianya sebuah kar interaktif bagi menua kucing ti mandang ke mayuh bengkah data yang kaum gambar, video, hari bulan gau sejarah sesebengkah ndur. Data ti dipasuk dalam platform tu endang hari mayuh bengkah pun bakal gerempung etnik, kumpulan seni kebudayaan enggau akademik. Institut Pemansang Sarawak diari ke Kepala Pegawai Eksekutif ya, Lilia Sim Ahwa nyayin sempekatnya. Pengawak tu megak di Kemata Kesapit Menteri Pelajar Ngau Innovation ke megak Chairman UTS Dr. Anwar Rapai. Dua ikut parai di pelabak kena tangkap karan pemuda City Excavator ti dibaik ngena sebuah lori terkait bak kabel karan di Jalai Samalaju nuju ngagai Kampung Jerijih Tanjung Manis pagi tadi. Ku Kepala Zon 4 Upis Bomba Ngau Nyelamat Sarawak Janggan Muling, bomba nerima kangau berkawal penusah tu urang pukul 9.15 minit pagi. Janggan madah, lebuah raban bomba datai bak endur penusah kenyadi. Ekskavatornya benung terkait bak kabel karan, lalu tayar muak ke mua lorinya angus. Dua ikut tik parai tu ianya deriba ngau rumian lorinya keduduk sepiak deriba. Siku hari sedua itu bernama He Xie King, 61 tahun, lalu siku agi empai ditemu penerangnya. Bomba Tanjung Manis bergulai ngau enam ikut raban serta siku pegawai sebinak berjalai ke pengawak ngerara api pengudah kuasa karan ditetak Sesko. Seduaya belak nadai bandur penusah tu kenyadi pengudah diperesa raban upis pengerai. Bangkai seduai udah diserah ngagai polis ngambil katur nangkan ketu uliah di pejalai. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kitai ke lemai tu. Sama-sama meh kitai ngericah ke pengerami ngintu bulan kebangsaan aram sama ngitau ke jalur gemilang. Salam keluarga Malaysia, ngotok ku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.